إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وأسوتنا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Хириял диналъул вацал, гъоркь араб рузманалда нилъер букӀараб вагӀза буго «الإنسان الناجي في سورة العصر», Суратул ГӀасралда жаниб хвасарлъулев инсанин абураб. Нилъеца гьеб вагӀза тун букӀана. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Муъминзабазул кверщел талихӀ батана какилъ хӀелулел чагӀазул. Гьалъул магӀна буго, кинабниги талихӀ, кинабниги лъикӀлъи буго какалда жаниб. والذين هم عن اللغو معرضون, къваригӀел гьечӀел каламалдасаги жал руссунел. Гьеле гьеб буго иманалъул хӀакъикъатал бусурбабазул чӀаголъиялда жаниб бугеб. Гьезие сипат гьабулеб буго, положительный гӀамалаздалъун сипат гьабулеб буго гьезие ишха, муъминзабазул кверщел батулеб буго какилъ, къваригӀел калам гьез гьабулеб гьечӀо, гӀавратал гьез цӀунулел руго, цинги, амма гьезие гьединго, гьелъул гӀаксалда цогиги сипат гьабун буго, гъоз тезе кколеб жоялъул. Гьеб иман буго цо жо гьабиги, как бай, закат ккой, къваригӀел калам гьабугутӀи, цо жого тей, цо жо гьаби, цо жо тей буго иман. Гьел хӀел руго какилъ, гьез гьелда тӀадчӀи гьабулеб буго. Нилъеца цебе алдаги амру бицун букӀана, как бай гуро, основной жо буго какилъ хӀел. Цинги какилъ хӀелиялъун гъосие сипат гьабун. Как гьечӀо дур жибго черх, рухӀ жани гьечӀеб. Цинги, амма как буго ракӀал жинда жани хӀелулел, лугбалги жинда жани хӀелулел. Цинги закатги жидеца кьолел, жидеца къотӀи аманат тӀобитӀулел халкъалъеги Халикъасеги. Амма гьанже цогидаб рахъ буго бачӀина нилъ нахъе чӀвараб жоялъул. Гьеб щиб жо кколеб? بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هم عن اللغو معرضون. Лагъву абураб жо буго كلام لا فائدة فيه, навад, пайда гьечӀеб калам. Гьеб жидеца гьабулареб. Гьанже рачӀа, хириял диналъул вацал, нилъеца гьаб Къуръан аятал аскӀор чӀилин. Нилъер бокьараб мажлисалде кӀиго чи аскӀов гӀодов чӀанани, гьел чагӀазул букӀунеб жо буго, гьеле гьеб къваригӀел гьечӀеб калам. ТӀокӀаб нилъеца бицунеб жо гьечӀо гьанже. Критика. Критикалъе кутакалда цӀакъ чагӀи ругел. АскӀов гӀодов къан цо мавлидалда чӀухӀида. Критика. Гьаб гьечӀо, доб гьечӀо. Дейл Карнеги намугьан, Америкалъул учёный. Гъос абулеб буго: «Любой глупец умеет критиковать». Бокьараб гӀабдалас лъалеб бугила критика. Амма гъос суал щайила кьолареб, щай гъоб гъодин бугин абун. Гъос суал кьунани, щай гьаб положение гьаб ккун бугеб, гъосда бичӀчӀизе буго гӀилла гъолъул. ГӀарабияз абула, гӀилла лъараб мехалъ, гӀажаиблъи тӀаса унила. Цо жо ккезе гӀажаиблъи гьабурани. Цинги Аллагьас Къуръаналда абулеб, хириял диналъул вацал: بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة. ЖужахӀалъул кӀал бугила гӀадамал какулел, гӀадамал цинги абсурд гьавулел чагӀазе. ЧӀанкъотӀун Къуръаналда абулеб буго. Дица цебе гьаниб бицун букӀана, гьаб Къуръаналъул аяталъул тафсиралда балагьараб мехалъ, дун гӀемераб мехалъ тӀад хутӀана гьаб Къуръаналъул аяталда, тӀоцебего дида рагӀулеб жо гӀадин ккана дие. Ва гьанже жужахӀалъул кӀал буго гӀадамал как. ГӀадамал каки гурони тӀокӀ гьанже бишаги гьечӀо гӀадамазул. Щиб гьабизе кколеб? Дирго пикру бачӀана гьебалда. РачӀана нилъеца гьадинаб жо гьабилин абун. Цо пуланабалда гӀодов чӀараб мехалъ, нилъго жужахӀалдасаги хвасарлъизеха. ГӀодов чӀана гурони цо пуланабалда. Нилъеца гъов чиясул отрицательный нахъе пока жибго тун, гъосила гъосул цо положительный жал. Положительный чертаби гьечӀел чагӀи рукӀунаро, или гӀаламат гьечӀел чагӀи рукӀунаро. Гъоси гъосул, гъосул гьагъа гӀагрицинеха. Нилъее жужахӀалдаса хвасарлъи гьабулеб балжани. Цо дагьаб лъикӀаб рахъ бицине гъосул, батила гъосул квешаб рахъ. Квешаб рахъ гъосул бицунин абун, нилъер хисулеб жо гьечӀо. Щибниго я гъо хисуларо. Дуе лъикӀлъи бокьун батани, отдельно вачине вачӀо гъосие насихӀат гьабе. ГӀадамаца насихӀат гьабе, гьебги буго гӀадамал къватӀир чӀвазаре. Отдельно вачине вачӀо гъосде абе. Гьабги, гьабги, гьабги буго гъос, мун ракӀун таричи чи ватани. Гьанже гьеб гьечӀо. Анлъго моцӀалъги дуда нахъасан гаргадизе рукӀуна, гъоб уябищ, горебищали гъолъул тӀалабги гьабуларо. Гъов чиясда аскӀове вачӀун гьикъани, гьаб жо гьадин бицун ва унищин абун, гъоба лъугӀулеб калам, анлъго моцӀалъ кӀалъалев гӀамру нахъасан. Гьеб жо, хириял диналъул вацал, Аллагьас Къуръанда абулеб: «والذين هم عن اللغو معرضون». Гьениб нилъее гьабураб сипат. Жидеца жидерго цинги заман къваригӀел гьечӀеб каламалда жаниб хвезабулареб. ГӀумру буго инсанасул кутакалда багьа тӀадегӀанаб жо, чӀобогояб къваригӀел гьечӀеб каламалда жаниб хвезабиялса. Заман буго, гьеб буго чӀаголъи. Лъица жиндирго заман хвезабунани, гьев вуго жиндирго гӀумру хвезабурав чи. Жив вуго жинцаго чӀварав чи вуго гьев, жиндирго нафс чӀварав чи вуго. «والذين هم لفروجهم حافظون», жидеца жидерго гӀавратал цӀунулел, жидер руччабаса хутӀизегӀан. Гьел хӀарамаб жо жидеца гьабулареб, къваригӀел гьечӀеб къабихӀаб зина пишаги жидеца гьабулареб, загьиралда букӀа гъоб, батӀиналда букӀа. Гьелъ кьолеб буцинги иман буго, гӀамалалда жаниб загьирлъулеб жо. Гьел гьединан бицунеб буго нилъее Къуръаналъ гьеб. Амма гьеб иман гӀицӀго гӀакълуялда жаниб лъайлъун бугеб иман, цинги нафс инса гвангъизабулареб гӀамалалъун, яги гӀамалалда жиб загьирлъулареб, гьеб жо иман ккола. Гьеб жо иман кколаро. Иман буго гӀакълу жинца гвангъизабулеб, ракӀ жинца цинги нур базабулеб, жиндир бокьи, ирадат багъаризабулеб, ракӀ чӀаго гьабулеб, лъикӀлъиялде мутӀамулеб, квешлъиялдаса мунагь чӀвалеб. هذا هو الإيمان الحقيقي. Гьеб буго хӀакъикъияб иман. Гьелъ цинги чара гьечӀого иман загьирлъизе ккола гьабулеб гӀамалал жаниб. ГӀилмуги загьирлъизе ккола цинги гӀамалал жаниб. Аварагасул асхӀабзабазда, гӀалайгьиссалату вассалам, иман абураб жо гьезда лъалароан гӀамалалда хурхараб гурого. Цинги аварагас гьезде малъухъе, гӀалайгьиссалам, иман буго нилъер гӀамалалда пихъ базабулеб жо. Щиб гӀамал гьеб кколеб? عملوا الصالحات. ЛъикӀаб гӀамал Аллагьас Къуръаналда абулеб бугеб: «إلا الذين آمنوا», иман лъурал чагӀи хутӀун, «وعملوا الصالحات», лъикӀал гӀамалги гьарурал. Гьел лъикӀ гӀамалал нилъер Къуръаналъ бицараб кибего щвей гьабураб? Цо чи жиндалъун къачӀалеб, обществолъи жиндалъун лъикӀлъулеб, магӀнавияб рахъ букӀа, рухӀияб рахъ букӀа, магӀишатияб рахъ букӀа, цинги кинабго рахъ цинги къачӀалеб. АсхӀабзаби рукӀана, хириял диналъул вацал, бищун хехал гӀадамал гӀамал гьабизе. Цо Къуръаналъул аят рещтӀанани, цинги гьелда гӀамал гьабизе бищун гӀедегӀарал чагӀи рукӀана асхӀабзаби гьагъаб билълъанхъизабизе. ХӀатта цо цӀаларав васас цо вагӀзалда дир абулеб сон церекъаб, Къуръаналъул аят рещтӀараб мехалъила, гьаб руччабаца черх бахчизе кколин, кӀазги цебехун базе кколин абун, гьаб аят рещтӀараб мехалъила, руччабила гьадин кӀусанила къотӀнор. Гьаб, нуж пикру жо, кӀусун къотӀнорги кӀусун гъоз абунила, хехаб тӀаде жо базе жо босун бачӀана рокъосейилан, Къуръаналъул аят рещтӀун бугин. Гьагъарго кӀусун чӀанила рокъоса, дур тӀаде хӀижаб боцӀи рокъоса. Гьагъадинал чагӀи рукӀана билълъанхъизабизе. Жакъа нилъер буго гӀаксалда, нилъер рагӀараб гӀумру кинаб бугеб. Мисал босани, Аллагьасул аят рещтӀараб мехалъ: «بسم الله الرحمن الرحيم. لن تنالوا البر», лъикӀлъи нужее щоларо, Къуръаналъул аят буго, «حتى تنفقوا مما تحبون». Нужеца садакъаде кьезегӀан нужее бокьулеб жо, нужее лъикӀлъи щоларин абулеб буго гьеб алжаниб. РачӀа гьанже цо дагьаб шархӀ гьабизин, баян кьезин гьеб аяталъул. Хириял диналъул вацал, гьаб Къуръаналъул аяталдасан Аллагьасе бокьун буго нилъеца нилъее бокьулеб жо кьезе. Бищун нилъее бокьулеб жо кьечӀунани, гьеб алжанила цинги иман камилаб букӀунарила. ЛъикӀлъи нужее щоларин абулеб буго. Амма гьелъул гӀаксал инсанас тӀоцебе дицаги гӀамал гьабула, къасд гьабула нилъее бокьулареб жо кьезе. Мисалалъе босарани, хӀалтӀизе гьабизе уже хӀалтӀас бахъараб ретӀел бугурани, гъоб кьолеб буго нилъеца мискинав чиясе. ХӀалтӀизе уже бегьунгутӀиял ккараб мехалъ, гьел хьитал кьолел руго. Рагъулеб буго шкафги, так чӀен хъолеб буго. Балагь-балагь, гьабги жеги бащ, гьаб бетӀин бегьула, гьабги жеги пока кьезе заман щун гьечӀо, балагь цоги ракӀлъихъ, валлагь, гьаб дица гьудулас кьун араб жо буго, сайгъат гьабун араб жо буго, гьаб кьезе бегьуларо. Щиб жо гьаниб? Бищун хвараб, ретӀине бегьулареб, нилъеца ретӀун бахъараб, гьагъаб жо кьолеб буго нилъеца кьолеб мехалъ. Амма Аллагьас нилъеда амру гьабулеб буго, нилъее бищун бокьулеб жо кьезегӀан, ай нужеца цӀияб кьезегӀан, нужее лъикӀлъи щоларила. Нужеца абуна, дида гьеб кин лъалин абун, дицаго хӀалбихьун гъолъул. Шкаф чӀен хъараб мехалъ, дица гъодин тана гъоб. Валлагь, гьаб кьезе заман щун гьечӀин жеги, гьаб кьезе заман щун гьечӀин абун. ТӀоцебе дица гъодин гьавулев. Гьелъ гьалбу дида гъоб. Нужее бицине. Амма нилъ киналго рагъулел ккола цодал эхеде. Цодал эхеде рагъулел ккола тӀоцебе дунги хадур нужги, нилъее бищун бокьулел нилъеца кьезе ккола. Цинги асхӀабзабазе кутакаб асар гьабунила гьале гьаб Къуръаналъул аят рещтӀараб мехалъ, нужее лъикӀлъи щоларо, нужее боцӀи кьезегӀан абун. Абу ТӀалхӀа абун вукӀана асхӀаб, цинги гьесул букӀун буго БайрахӀа абураб 500 чамасдакаб гъветӀ жаниб бугеб мажгиталда хьолбохъ, гьоркьо-гьоркьо аварагги жанив вачӀунеб кӀудияб ах букӀун буго, 500 чамасдакаб гъветӀ бугеб ах букӀун буго, цӀороралъин жаниб бугеб. Гьаб Къуръаналъул аят рещтӀарабго аварагасухъе вачӀуна, абун буго аварагасде гъос: «Я Бичасул авараг, дуда лъалаха, гьаб ах дие бищун бокьулеб боцӀи букӀин, дица гьеб жо нафакъа гьабуна Аллагьасул нухалда». Магьинаб кьун буго аварагасухъе. Гьединго Зайд ибн ХӀариса, цин гьесда рагӀараб гьеб Къуръаналъул аят, гьесул букӀун буго Сабал абун бищун гьесие хирияб чу. Гьаб бищун хирияб чуги бачун вачӀун вуго: «Я Бичасул авараг, дуда лъала дие гьаб бищун хирияб чу букӀин, ма, цинги дуе кьолеб буго дица», — ин абун. Жугьас магӀна щиб хъизан? Нилъее бищун бокьулеб жо чияе кьураб мехалъ щолеб нилъее лъикӀлъи. Гьеб иш гӀажаиб жо. Дие бищун бокьулеб дица цогиясухъ кьезе кколеб магьинги гьав. ЛъикӀлъи щвезе кканани. Аллагьас нилъ цинги рачун руго балагье нуж. Гьединго Абу Зар абун кӀуди асхӀаб, гьесул букӀун буго гӀемерал варанаби. Цо варани букӀун буго, бихьинаб варани букӀун буго, гьагъал цӀуе варанабазде цинги тӀаде кӀанцӀулеб варани буго, бихьинаб цохӀо варани гъосие бищун бокьулеб. Гьобол вачӀараб мехалъ, гьоболасда абун гъос: «Векере, гьагъаб варанабазда аскӀовеги а, гьагъабаса бищун сахаб варани баче хъозе, мун кӀодо гьавун, мун гьобол кӀодо гьавун, варани кьолеб буго гьоболасе, бачин», — абун. ВачӀун вуго, вачӀараб мехалъ бищун хӀалакъаб варани батун буго. Гъос абун: «Ле, дуда дица бищун лъикӀаб варани бачин абичӀищин», — абун буго. Гъос абун: «Дида гъоб батан цохӀо варани гуро батичӀо, бихьинаб. Гьеб дуе хӀажатаб жо бугин, амма дица жибго танин», — абун. Гъос абун: «Хунтани, дуца дие хиянат гьабулеб бугин», — абун хазяинас гьоболасде, дун бищун хӀажатаб заман буго, дир гьаб бетӀер лахӀдуялъул лъур заман. Гьеле дун бищун гьелде хӀажатаб заман. Гьеб дуца хъвайин абун. Гьеле гьелъ, хириял диналъул вацал, кьолеб буго, гьеле гьев асхӀабас нилъеда бичӀчӀизабулеб буго, бищун нилъ мустахӀикъаб, нилъ хӀадурлъизе кколеб жо буго, лахӀдуялъул бетӀер лъолеб заман, гьагъал нилъего бищун гъозу батулеб заман. Гьединго нилъер Сайидна Ибн ГӀумар, гьесда аскӀов йикӀун цо берцинай гъарваш. Гьес цинги гьей кьун йиго, жиндиего бищун йокьулей, тархъизе тархъун жиндиего ячинцин бегьулей гӀадан, тархъизе тархъун цогиязе кьун йиго, цинги гьагъаб Къуръаналъул аяталда рекъон. Гьелев Сайидна Абу Зарица нилъее кьолеб буго, нафакъаде жо кьел жаниб лъикӀаб дарс кьолеб буго, бищун гьайбатаб дарс кьолеб буго, гьес абулеб буго, нилъер боцӀиялъ жаниб лъабго гӀахьалчи вугила, лъабго. Цо буго къадар, къадар буго. Къадаралъ нилъедаса тӀалаб гьабуларо, нилъер боцӀухъе бачӀунеб мехалъ, духъа изну тӀалаб гьабуларо. БачӀуна, гьури бахъуна, цӀа ккола, мина бухӀула, боцӀи чурула. Гьаб буго къадар, нилъее бокьани бокьичӀо, нилъер боцӀа жаниб гӀахьалчи вуго. Цо. КӀияб нилъер боцӀа жаниб гӀахьалчи вуго варис. Ирс лъун нилъеца ирс кьолев, васал, цинги лъимал нилъеца ирс кьолел чагӀи. Гъовги вукӀуна, кида дуца гъоба къанилъ бетӀер лъелайин абун, гъоб ирс босизе. Дица хӀатта цо дирго гьалмагъасда абуна, гӀезегӀан ресал чи вукӀана гъов. Дица абуна: «Ле, мун щиб гьабула гьаб хвараб машинги рекӀун? Гьаб тураб машинги рекӀун мун щиб гьабула? Дур тӀокӀаб рес гьечӀебищ? Я дур васас мун хвараб мехалъ, я мунагьал чурун батагин я абила, инсул я абиларо. Дун мунго чӀаго вукӀагун, дуцаго сахаб рекӀоз, мун гьелда рес гьечӀев чи гурелъул», мисалалъе босана. КӀиабилеб гӀахьалчи ирсилав вуго. Лъабабилеб гӀахьалчи вуго нилъер, цинги гьалгьагъаб нилъ къадарасдаги ирсалдасаги бергьин, дуца садакъа кьей. Гьагъали лъабго гӀахьалчи вуго гьеб бакӀалда жаниб, гьеле гьеб Къуръаналъул аяталда жаниб. Хириял диналъул вацал, гьединаб асар гьабулеб букӀана асхӀабзабазе Къуръаналъул аят рещтӀараб мехалъ. Жакъа нилъее щиб асар гьелъ гьабулеб бугеб? Къуръан букӀинчӀо гӀицӀго цӀалиялъун жакъа нилъеца гӀадин лаззат босулеб жо, яги гӀицӀго цинги рагӀиялъун лаззат босулеб жо букӀинчӀо, яги гӀицӀго хварал чагӀазда тӀадги цӀалун толеб жо Къуръан букӀинчӀо. Къуръан букӀана гьезул заманалда чӀагояб, цинги гьеб жо букӀана, закон, нух букӀана гӀадамазда жаниб билълъанхъизабулеб. Къуръаналда рекъон нилъеца гӀумру гьабунани, нилъер гьайбатаб гӀумру букӀине буго, хириял диналъул вацал. Бокьараб жо къватӀибе чӀараб мехалъ инструкция букӀун. Холодильник къватӀибе чӀараб мехалъ инструкция бачӀуна, Дуца рокъов щвараб мехалъ гьагъалда рекъон цӀалула, гьагъалда рекъозе рекъон дуца хӀалтӀизабула. Мун мадугьалас цӀехоларо кин гьаб холодильник хӀалтӀизабилин абун. Инструкция букӀуна. Гьаб инструкция рекъон хӀалтӀизабичӀони, холодильник, телевизор хола гъоб. Инсан къватӀиве ччараб мехалъ, инсан гьавулеб мехалъ Аллагьас гьагъас инструкция биччан бугеб жо, гьеб буго хирияб Къуръан. Къуръан, гьал гьаб буго дуе бегьулеб жо. Гьалда рекъон мун хьвадани, нужер дуниялалда магӀишатги, яшавги, нужги киналго талихӀалъун рукӀине руго, лъикӀ рукӀине руго нуж. Гьагъа нилъер закон. Гьал жиб-жиб Къуръаналъул аят цебеги тун, гьалда рекъон хӀалтӀи бечӀилъан. Гьанже инсанас бахъун жиндирго законгун, Аллагьасул законги мугъал нахърехун, гьалаб бугеб бищун лъикӀаб закон, гьалда рекъон хьвадани, кутакалда талихӀ гьачӀараб рукӀиналъулха, нилъеда бихьулеб буго гьанибги талихӀ, дуниялда гьабсагӀат бугеб талихӀ, нилъго бихьин нужалул гьабсагӀат. Гьеле гьелцинги, гьеле гьеб Къуръан, хириял диналъул вацал, кутакалда кӀвараб бугеб жо буго. Ямамат абураб рагъулъ бусурбаби рагъулел рукӀана, диналдаса руссарал, муртадлъарал чагӀазда рагъулел рукӀана гьел чагӀи. Мусайлиматул Каззаб, цоги-цоги гӀемерал аварагзаби рукӀана, гьерсиял аварагзаби рукӀана рахъарал. Гьезда нахърилълъарал гӀадамазда рагъ балеб букӀана асхӀабзабаца. Гьеб рагъулъ чӀвана, бищун Къуръан лъалел гӀадамал чӀвана гьениб. Цоцазда гъоз ахӀулаанила: «Я асхӀаба суратил Бакъара, ле, суратул Бакъаратул бетӀергьаби, къатилу фи сабилиллагь, нуж Аллагьасул нугӀалда рагъ». Ле, ХӀузайфатул Яманица абулаанила: «Я агьлал Къуръан, ле, Къуръаналъул агьлу, заййинул Къуръана бил фигӀал, нужеца Къуръан берцинабе пишабадалъун». Гьеле гьелъ гьеб рагъулъ чӀварал чагӀи рукӀана бищун Къуръан лъалел къурраал. Гьеле гьединго Бишрул ХӀарис абун вукӀана, кӀудияв тӀарикъаталъ чи вугев, Бишрул ХӀафин абун машгьурав чи. Гъос абулаанила, гӀилму тӀалаб гьабулеб агьлуялда гъос абулаанила: «Я асхӀабал хӀадис, гьей, хӀадис тӀалаб гьабулел гӀадамал, адду заката хӀадисакум, нужеца лъазабулеб хӀадисалъул закагӀат нужеца кье. Щибаб 200 хӀадисалъул гъоркьияб рахъ щуго хӀадисалда нужеца гӀамал гьабин», абулаан. Гьеле гъолъул закагӀат. Нужеца закагӀат кьин абун. Гьединго 10 бутӀа цо бутӀалда гӀамал гьабе тӀамулеб буго. Щайгурелъул хӀадис тӀалаб гьабиялъул магӀна гьечӀо, дуца гьелда гӀамал гьабулеб гьечӀо. Гьавила азарго хӀадис лъалев чи вугин абула, Бухари лъалев чи вугила, лъалеб батила, Аллагьас тавфикъ кьеги гьесие. Амма гъолда рекъон хьвадулев гьечӀонани, гьеб цинги щибго гуро жо, хириял диналъул вацал, гьединго магӀна гьечӀо нилъ рузманалдаги рачӀун, гьелда гьениса босараб вагӀзаялда гӀамал гьабулеб гьечӀонани, цинги гьелъулги щиб нилъее пайда гьечӀо, нилъее цо билълъан хъизабулеб гьечӀони нилъер чӀаголъиялъ жаниб, основной жо буго гьабулеб гӀамал, хӀалтӀи. Аллагьас амру гьабуралда мун вихьизе ккола, Аллагьас нахъе чӀварабалда мун тӀагӀине ккола. Цин дуца гӀамал гьабизе ккола, Аллагьас дуде амру гьабураб жоялъун дурго нафсалъ жанибги, дурго цинги агьлуялъ жанибги, дуда сорнуги щинал чагӀазда жанибги билълъан хъизабизе ккола Аллагьас амру гьабураб жо. Дуе рокьулел рукӀа гъол, дуе рихунел рукӀа гъол, мун Аллагьасул тӀехьалда аскӀов чӀезе ккола, гьагъа гӀадамазул хӀукъукъалги соблюдать гьаризе ккола, хӀалалаб хӀалал гьабизе ккола, хӀарамаб хӀарам гьабизе ккола. Дуца дурго кесен жанибе гъурущ хӀарам жо лъугьинабизе бегьуларо, дуца дурго чокон жанибе лукъма хӀарам жо лъугьинабизе бегьуларо, бижунеб жо бижун кӀутӀизе хӀарамаб жоялъун. Аварагас абулеб буго: «Куллу жасадин», щияб черхила, «набата мин сухӀтин», хӀарамаб жоялдасан бижараб, «фаннару авла бигьи», жужахӀ гьелъие рекъараб бугила. Иманги гьабулеб гӀамалги гьеб буго хвасарлъулев инсанасан бокьараб жо, гьадаб суратул ГӀасрал жаниб, цинги общество жинда жаниб талихӀалъун букӀунеб. Лъабабилеб шартӀ буго, хириял диналъул вацал, гьеб суратул ГӀасрал жаниб бугеб лъабабилеб шартӀ буго ат-таваси бил хӀакъ, хӀакъаб жоялъун васият гьаби. Таваси абураб жо кӀиго рахъалъан бугеб жо буго. Дуца цогиясде хӀакъаб жоялъун васият гьабулеб буго. Дуцагоги къабул гьабулеб буго гъосдасан хӀакъаб жо. ЦогӀаги гьитӀинав чи гьечӀо, инсан насихӀат гьабизе бегьуларев. ЦогӀаги гьитӀинав чи гьечӀо. Цо-цо чагӀаца абула, гьанже гьав вукӀана жиндир малъараб гъотӀун, бокьарав гьитӀинав чияс гьабизе бегьула. Нилъеца цебеги абуна, гьудгьудас насихӀат гьабуна цинги Сулеймание, дуда лъалареб жо дида лъалин абун. Яги цогӀаги кӀудияв чи гьечӀо, насихӀат къабул гьабизе бегьуларев, кигӀан кӀудияв гурониги. Цинги хӀакъаб жо кинаб жо тӀадегӀанаб буго, хӀакъаб жо. Аварагас гӀин тӀамулеб букӀана жиндирго асхӀабзабазухъ. Цо-цо гьоркьо-гьоркьо авараг жиндирго асхӀабзабазул пикруялда рещтӀунев вукӀана, жиндирго пикруги тун. Гьеб бицунеб буго хӀадисалъулги сираталъул тӀахьаца. Абу Бакр минбаралда вахун, Абу Бакрица абулеб букӀана, тӀоцевесев халифа, тӀоцевесев минбаралда вахун гъос абун: «Ле, гӀадамал, Нужеда дун хӀакъаб жоялда вихьанани, нужеца дие кумек гьабе. БатӀулаб жоялда вихьанани, нужеца дун витӀизаве нахъасан гаргадичӀого. Нужеца нуж дие мутӀигӀлъе, дун Аллагьасе мутӀигӀлъун ругегӀан заманалъ. Дие нужее мутӀигӀлъи гьечӀо, нуж дие мутӀигӀлъизе кколаро, дун Аллагьасде гӀасилъанани. Гьединго Ибну Хаттабица абулаанила: «Мархабан бин насихӀи абададда». Абадиялъ лъикӀ щварав насихӀат гьабулев чи абулаан. Жакъа нилъер бищун кьола жо насихӀат. БакӀ ккола нилъер. Амма насихӀат гӀадамаз цебе гьабизе бегьуларо, отдельно гьабизе ккола. Гьединго гъос абулаанила, радал бакъанитӀеги лъикӀ щварав насихӀат гьабулев чи абун. ГӀумарица абулев, радияллагьу гӀангьу: «РахӀималлагьу мраан», Аллагь гурхӀаги гьев чиясда, «агьда илайя гӀуюба нафси», дир нафсалъул гӀайибал дие сайигъатун гьавурав, дида гьеб бихьизабурав. Цин цо-цо гӀадамаца гъоса сорун ругел насихӀат гьабун ГӀумарие, аскӀор гӀадамазул ццин бахъанила, гъоз абунила: «ГӀумарие, халифае насихӀат гьабулищ нуж ругин?» Имам ГӀумарица абун буго, жиго тейин абун буго, нужер лъикӀлъи гьечӀо, нужеца гьеб насихӀат гьабичӀонани, нижер лъикӀлъи гьечӀо, нижеца насихӀат къабул гьабичӀонани. Халифаяс абулеб бугеб рагӀи. ХӀакъаб жоялъун васият гьабиялъул магӀна буго, щияв чияс цинги васият гьабулеб буго, цинги цогиясде. ГӀадамал бищун гъосие насихӀат гьабизе рекъарал чагӀи руго, бищун гъосда гӀагар гӀадамал, гъосул балагьиял гъоркь ругел, гъосул цинги властал гъоркь ругел, гъосул хьихьиял гъоркь ругел, гъосул хъизан, гъосул лъимал, гъосул цере ругел хӀалтӀухъаби, цадахъ гӀумру ругел вацал, цинги кинабниги дур властал щив гъоркь ватананиги, гьагъас бищун мустахӀикъаб буго гьагъазе хӀакъаб жоялъун насихӀат гьабизе. Щайгурелъул хӀакъаб жоялъун чӀараб жо буго гьаб зобракь, хӀакъаб жоялъун бачӀараб жо буго исламги, ислам кинабниги, исламалъул идеология букӀа, гӀибадат букӀа, гӀамал букӀа, ахлакъал рукӀа, цинги гьеб жо хӀакъаб жо буго. Дуца хӀакъаб жоялъун васият гьабе, дуниялда хурхараб букӀа, диналда хурхараб букӀа, Аллагьасул амруялъунги букӀа, гӀадамазул амруялъунги букӀа, гьеле гьелъ буго гъоб лъикӀалъун буюри фарз абуна лъеда гъоб. ЛъикӀалъун буюри фарз буго. Квешалъ нахъчӀвайги фарз бугеб жо, суннатаб жо гуро. Щияв бусурманчияс Аллагьасде гӀадамал ахӀиги фарз буго, хириял диналъул вацал, суннатаб жо гуро. Щияв бусурманчияс тӀад буго гӀадамал Аллагьасде ахӀизе. Гьанчи нилъеда бугеб жо буго, дибирасде гъобги рехун, киналго тӀад ккола гьунчӀун. Яги цӀаларав чияс, яги дибирас ахӀизе ккола. Щивас ахӀизе ккола цинги гӀадамал Аллагьасде, киран ахӀизе кколеб? БилхӀикмати, хӀикматалъун. ХӀикмат буго жинди-жинди рекъараб бакӀалда жинди жо лъей. Вал мавгӀизатил хӀасана, берцинаб вагӀзаялъунги цинги ахӀизе ккола. Гьеле буго Аллагьас нилъеда хитӀаб гьабураб жо, Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. УдгӀу иля сабили раббика», дуца Аллагьасул нухалде ахӀе, дурго нухалде гуре. Дурго личносталда гуре, дурго мурадазде гуре. Цо-цо чагӀи рукӀун Аллагьасде гӀадамал ахӀулел, жиндирго тухумизаца гӀадамал ахӀула, жиндирго пикруялда гӀадамал ахӀула, жиндирго къокъа гӀурцӀула. Иля сабили раббика. Гьаб Къуръаналъул аят щиб абулеб? Аллагьасул нухалде гӀадамал ахӀе дуца. БилхӀикмати, хӀикмат цӀодорлъиялъун, цӀодор, вал мавгӀизатил хӀасана, берцинаб вагӀзаялъун ахӀе дуца. Нилъеца гӀемер бицун букӀана берцинаб вагӀзаялъун кинан гӀадамал ахӀулел. Гьоло бищун тӀадегӀанаб дагӀваталъул на высшем уровне бугеб жо буго, гьоло ХӀасан-ХӀусейнда гьоркьоб, цинги гъозда вихьул цо херав чи каки чурулев, гъол кӀиясаго абула, рачӀа, нилъеца гьав херав чияс каки мекъи чурул вугила, нилъго цо дагӀбаде дагӀбадун хӀукму къозе лъин гъозухъин абун. Лъугьунаха цинги гъол херав чиясда абула, ниж кӀиял дагӀбаде ругила, каки чури битӀун дица чурул вугин абун чурула, балагьизе балагьун кӀудияв чияс абулеб, нуж кӀияцо битӀун чурул вугилан, жив вугилан мекъи чурул вугев чи. Балагьин гъосул кантӀил, берцин вагӀзайин абу гьагъаб жо буго. Нилъеца щиб жакъа абулеб? Гьекъолев чи вугони тухумалъул, итлъигелъул дуниял бата щиб букӀун гъосде? Мун къадарав, къабихӀав, гъов чи, нилъехъ гьеб щиб жо хираб? Гъосда Аллагь лъаларев чи вуго. Гъосде абуна Къуръан аят, гьеб щиб гъосде Аллагь, гъосда лъалев вугони, Аллагьас гъов гӀасилъулев вугони. Гъосде къабихӀаб жо рикӀкӀине гуро кколеб. Итлъигелъун гьекъел жо бицине ккола гъосде. Гъосде итлъигелъун берцинаб цо вагӀза гьабила. Я иман хурхар, Аллагь ял хурхар. Аллагь вуго ризкъи кьурав, Аллагь вуго мун чӀаго гьавурав, Аллагь вуго, Аллагь вуго, Аллагь лъазабилин гъол чагӀазда рагъичӀого, гъоза рикӀкӀаричӀого, лъугӀизаричӀого. Гьагъа жо цинги битӀараб берцинан ахӀинавураб хирнатал. АхӀизе ккола жиндаго лъан гъосда, цинги жинцаго гьабулеб лъан, цинги Аллагьас гъос ахӀизе ккола гьагъаб жиндир Аллагьас кьураб лъаялда рекъон. Цояс Аллагьасде гӀадамал ахӀула тӀехь хъван, цояс ахӀула вагӀза-хабар абун, цояс ахӀула дарс кьун, цояс ахӀула берцинаб калима бицун. Берцинаб калима буго, садакъа буго гьеб жо. Цояс гӀадамал ахӀула исламалде, жиндирго берцин тӀабигӀаталъун, гӀицӀго гъо чиясулгун гьалмагълъи гьабиялдун ахӀула гъос, берцин вагӀзаялъун. Цоги гьалъул бикьи мисал бачина уже, дица цадахъ цӀалулев вукӀарав вас каникулалда рокъов вачӀараб мехалъ, эбел-инсуца как абун гъосие. Анлъго моцӀалъ жинца гъозе цо цӀар бахъичӀила, нужеца какищ балеб гьечӀеб, я как щиб баларинав. Гъов вукӀун жиндирго каки бищалда. Берцина гъоздаги обращаться гьавун, как бал, гъозда берцин вихьан, эбел-инсуда берцин вихьун ва гъоз, хӀайранлъун гъоз абун, я Билалин абун, нижеде малъи билажи дуца гьабулеб жо инав. Гьанже гъов вачӀарав гъос абун, нуж фасикъзаби руго, нуж как баларел чагӀи руго, нуж жужахӀалъур уна, ва кӀудияб скандал ккезе букӀана, щибниги хӀасил ккезе букӀана. Берцинаб тӀабигӀаталъун гӀадамал ахӀулеб руго цинги гӀадамал. Гьеле гьелъ цебего дуниялдаго бусурбабазе асар гьабуна гӀадамазул берцин тӀабигӀаталъун. Берцин тӀабигӀаталъун цинги асар гьабуна гьелъ. Щив бусурманчияс ахӀизе ккола Аллагьасде, цин лъида цо жо лъананиги, гьагъас гьагъаб гӀамалги гьабизе ккола, цогиясде малъизе ккола гьагъаб, гьеле гьеб буго цинги дагӀват. Аллагьас абулеб: «بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله». Гьеб жоялъул магӀна щиб? «ومن أحسن», гьаб ракьалда тӀад абулеб калималъул бищун берцинаб калима бугила Аллагьасде гӀадамал ахӀулеб калима. «أحسن», «وعمل صالحا», жинца лъикӀ гӀамалги гьабурав, жинцаги абурав, «وأنا», «وقال إنني», дун бусурбабазул вугин абун. Церего лъикӀал гӀадамаца абулаанила, жинца гъоз жо лъазабизе кколила, гъода гӀамалги гьабизе кколила, цогиясде малъизе кколила. Дуда цо масъала лъанани, цинги дуца гъоб цогиясде малъе. Дуда цо исламалъул жо лъанани, цогиясухъе кье гьеб жо. Бусурманчияс гӀицӀго жиндирго ургъалида вукӀине бегьула бусурманчи. Дуниялда бугеб сорунги бусурбабазул ургъалида вукӀине ккола. Щай, хириял диналъул вацал, суал кьезин, жакъа гӀадамал талихӀаллъун гьечӀеб? Щай гӀадамал жакъа талихӀ къотарал чагӀи ругел? Щай гурелъул, цохӀо жиндиргогун ургъел гьабичӀо гъос. Сорун чагӀазул вакъунищ вугев гъов, къечонищ вугев гъов, щив гъосияб, гъос гъосул пикру гьабулеб гьечӀо. Радал къватӀив вахъараб мехалъ гъос абулеб буго: гьанже жинде щиб жо гӀадамаз гьабизе ккола, жинца щиб лъикӀлъи жакъа бажарин абураб гъосул гьагъаб пикру гъов къватӀив вахъунаро. Жиндие, дие, дие, дица кьезе кколеб гьечӀо ва дие ин абулеб гурони. Дие гьабизе ккола, дир балга вачӀине ккола, дица гьабизе ккола, дие гьабизе ккола, дица абулеб гьечӀо цин вачӀун. Гьагъалъул вала гӀадамал талихӀ къотарал чагӀи. ТалихӀаллъун гӀадамал рукӀуна цогиязул ургъел гьабулеб мехалъ. Жиндиего бокьараб жо гъозие щвезе хӀалтӀараб мехалъ. Цинги бусурбаби Маккалда рукӀана, дагьал загӀипал чагӀи рукӀана. ГӀадамаца кквеялъа хӀинкъарал гӀадамал рукӀана гьел, гьедин бугониги, рикӀкӀад ругел чагӀазул ургъел гьаб букӀана гъоз. Фурсал, румал, капурзаби рукӀана, рикӀкӀал пачалихъалда ругел чагӀазул кӀвар кьолеб ургъел гьабулеб букӀана, щал гъозул бергьун ругел рагъулъ, щал къун ругел, гъозул бергьарал бусурбабазе маслахӀаталъун кинал рукӀунел, къарал бусурбабазе зараллъун кинал рукӀунел, гьагъаб жоялъул ургъел гьабулеб букӀана гъоз. Жакъа нилъее гӀадинан телевидение букӀинчӀо, радио, газета букӀинчӀо, журналал рукӀинчӀо, гъозда рагӀулеб букӀинчӀо, гьедин гьечӀониги, гьадаб рикӀкӀасан цогиязул ургъел гьабулеб букӀана гъоз. Жакъа нилъеца гьабизе ккола, гьаб дуниялалъ цо бахъун щвезаб пикру гьабизе ккола, ургъел гьабизе ккола. Релъ бусурманчияс цинги гӀакълу къабул гьабуларо, бусурманчияс жиндирго ургъелги гьабун, жиндирго магӀишаталъул ургъелги гьабун, цинги аза-азар миллионал ракӀарал руго, жинда сорунги диналъул вацазулги, яцазулги бусурбабазул щибго ургъел гьабичӀого, бакъ баккул рахъалъ рукӀа, бакъ тӀеккул рахъалъ рукӀа, гьев чиясул исламалда щиб жо гьечӀо. Нилъеца гӀумру гьабизе бегьуларо, нилъер диналъул вацалги яцалги дура къварилъиялда рукӀаго, рахӀаталда. Гьезул къварилъи буго нилъер къварилъи. Нилъер къварилъи буго гьезул къварилъи, хириял диналъул вацал. Жакъа бусурбабазул пашманлъиялъ газетабиги, новостиябиги, журналалги цӀун руго гьезул къварилъиялъ. Гьезул гурин бицун тӀу къварилъи гьечӀо. Гьелцинги хӀакъикъияв бусурманчи вукӀине рес гьечӀо, жиндир умматалъул кӀвар гьабуларев. Цинги гъосул захӀматаб цебе нахъ бечӀан хӀухьел цӀазе ккола гъос. Гъоб захӀматлъун лъугьун вужуялда. Цинги гьел гьеб жо буго, хириял диналъул вацал, التواصي بالحق. Нужеца пикру гьабе. Гьеб щиб, нужеца кинаб цӀалулеб батила гъоб? بسم الله الرحمن الرحيم. التواصي بالحق. ХӀакъ аб жоялъул васият аб жоялъул магӀна буго الاهتمام بأمر الآخرين. Цогиязул кӀвар гьабиго магӀна. ХӀакъ аб жоялъул васият дуца гьабуларо гури, цогиязул кӀвар гьабулеб гьечӀони. Цогиязул кӀвар кьей буго гьаб жо. Цинги гьеб буго бусурманчиясул, инсанасул иш. Дуца 1000 ракагӀат къода жаниб банани, дуца Давуд аварагасул кӀалги ккунани, цо къоялъ кӀал ккун, цо къоялъ кӀал биччан, дуца щиялъ гьаб къоялъ жаниб Къуръанги лъугӀизабунани, радал бакъанкӀа дуца азкаралги гьарунани, зикру бачанани, бусурбабазул кӀварги гьабулеб гьечӀони, гьел кир ин ругел халги гьабулеб гьечӀонани, исламалъул щибниги жо гьечӀо. Цин мун витӀарав бусурманчиги гьечӀо, исламияб вацлъи дуда лъалеб, гьалаб Аллагьасул аятал жаниб кколеб щвеги мун гьечӀо. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة. Муъминзаби руго вацал. Мун бусурманчи гьечӀо, гьаб Къуръаналъул аятги бичӀчӀулел гьечӀонани, гьаб аварагасул хӀадисги бичӀчӀулел гьечӀонани. Ал-муслим ахул муслим. Бусурманчи вуго бусурманчиясул вац. Ла язлимуху ва ла юслимуху. Зулмуги гьабизе бегьуларо гъосда, зулму гьабулеб бугони, гьабизе тезеги бегьуларо. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله.